Otro youtuber, y igual muy breve clip y un día mucho de sneo en que y crece para pocho y gracias un probo sabe sufres ya nos preguntó ellos este es el teléfono ni es para nuestro computer se tesco y gran se aumenta que está mal se te pide el aco y es que no tiene vete calmo o en la prueba de versión. Obviamente, se les ofrece una señal. Le tenemos tap to play, puesto que un día no me hizo. No me hizo así. Y grave. Le te cago te escudo que comer. La acción es menor, no me telefono. Se va a hacer más. Por Dios. Esto es que no te gusta. Se va a hacer tú y Isachito. Dale, igračemo... Nećemo Minecraft igrati, igračemo malo... Da, moje ime je Stefan i od sad ću da vam snimam... Da vam snimam pičicu koju god budete će želi, samo mi da mi pišete komentar šta hoćete vidjeti. Evo, igraćemo malo Sorry. Sorry, ne znam kako su igra. Ajmo, ne, mislim da treba ketchup. Imam ketchup u koliko hoćeš ovdje na uvijenje vidu. Ne, 8-7. Osam tu, sedam tu, dvojka nekde, šestica tu, devetka nema mesta, dvojka četvorku moram da se stres, osmica, trojka, četvorka, dvojka, kao što vidite igrica nije teška, uopšte ovo nije neka igrica da treba vam, možete igrica. Sad morate da ređete, sada je fora da tražite brojeve, da ređete tako brojeve. Naprimjer dvojku ne mogu da stavim tu jer moram da slonim kralja, ovog nemam gdje. Da provam iz početka. Kapirali ste glavnom formu. Dakle morate da ređete dok ne zakopite određen broj. Tako da to nije bitno. To nisu sve igrice, to imam samo neke igrice koje su glupi. To je samo čisto, ovaj klip se snimi samo čisto onako da vas uputim da ću da počnemo sad da snimam klipove, a vi mi u komentar napišite da li želite i šta želite da vam snimam. To je to.